Mwima umwanchi umulia wetasene ya Ndizi TV nebiro binde nendengo kwaligania asomorobelyo ubesabali yoboncherelia aselitkolya lero tobeto gotaremye omuchobo songo na nigo tarachikumira no moncherelia bwelitkolya lero oyora beka gotomanya igoro yoboncherelia bwayo mwanchi umulia lyeterene Fridah Kerubo nabakwenda gotobwatia Ense mochichi mitandao Ense ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega Ense media YouTube wetera Ndizi TV News Ense ya website nabagotanya wetera www.ndizitv.net ngo kwaligani bene linde tabato gusanga sobwamo gochakabona iga goika omoelyo tigangira liri bageri bene kwaligania omonchire bwelitkolya lero atomanye na kyakorokwa naende mbonchire likiboli yakokora karibu sana. Asante sana madam. Esa Maria tankoro kunyakundi Walt Ombongi. Eduke yemore koroku Ombongi and Son Enterprises. We are dealers in school uniforms. Togo sona chianga chons cheskuru. Gochakera chishati, chirongi, chitai, chisocks, chisweater, chiwindbreaker, chijumper. We want to bata bedsheets cheskuru amarangeti. Le jumpers kirege ntukiri mwanafunzi akanetika rako sa form 1 kusikeraka ndana masomo yakuru PP1 baka all the way to form 4 na akonya ore seduke. Oltakora tomanyingo ningiye kogera mukoroka eduke yiga Ombongi and Sons Enterprises. Okay, eduke yiga originally the founder my father. Okay. Oyokoroku Daniel Ombongi Ongo. So nere ochagete biashara ebi omwaka 1968. Okay. Wono esemi yako yonsi yakolire na intobon tokakina tokaba abantu banene tokoranga na inzu mna omuraba yatoswe biashara. Wono mna to aswete tokanyonchora wono kare yange koruku Kenonka General Stores. Kare to aswete wono tokanyonchora Ombongi and Sons Enterprises. Yes. Kirkinde korato manyingo ngaimo achakerete. Studio biashara ebi ne ntambe sana. Omoga Ombongi achagete biashara ebisoboka aliranda. Okay. Achagete ne jerania yemo aingo sonera gesona kinyomba. Oyino mwaka 1966. Akorera ndemi yakebere. Akarura nda 1967 agacha town elaine ya Ruguru Hospital Road. Akanyora naro gesona mutu genyomba mutu akabeka chirana ni beroro agacha kego ngora finally agacha ka pick akaruro kwa Hospital Road agacha ga squeezes Kenya Women. Ebenki ya Kenya Women yange inyomba yetara agacho akabeka edukororo tukakorora wo from 1985 to 2009 eribon toje tokanyora saya guys tore gaiga na ndari stoko chikopatari badaye toswete gego mwaka 2009 naona togenda mpaka wana matoka na kirikindi numogo kina mukorigereria tatomi nuna agende tagokora ubonchire kirikindi mwa maiteli tukelimo mocheko baba onchire banasoro bangora busi. Personally, Jemna Walter na maete because from mna na yango mwana moke na iwetenge a passion ya nere in business baka na yote yawe urivane ni nkora from 4 aje kwenda university ngochi kokore course related with business ngakore school ngakore course related with business nkali kwa serikali ya Kenya ngakora 4 years ngayunga this is not my passion ngaquit gasiye serikali ngachabona ngasobe asare kegora bone duke tore muna toriga. Okay. Kirikindi kora tomanyingo ai binte bitoro cha seduke igantoro che chisweta ntoro che chi tracksuit kirikindi ni nomo gwesonera iga duke minere iga 90% of the items to batega iga tokorose. For example chi tracksuit munoro nyoro chiga nero seriga badaye nko iretora barori baito baro bari gerese gasiya gokoro sweat chimuna chirega chonspi no chiro seriga iga chi t-shirt chimuna moro chega no toro seretiga iga chi jumpers no toro seretiga iga chi raincoats no toro seretiga. The only product maybe tokoleta kurusiko etokoleta the only product tokoleta etokoleta blankets, bed sheets, mattresses. Those are the only products maybe chikurusiko. But everything else from chirongi, chi shati, chi blazer, chi shorts, chi t-shirts na ibende nakwana no bikoro seriko gabi. Yes. Akora tomanyingo chifundi mobwate nayo mwenye nugo chakwara sona amaigire ni numwa waire tomanyingo. Yeah, what we do
etokuri kama abantu bari qualified from our colleges. Okay. Mostly from our polytechnics. Murabona gaga ntu bate Kisii Polytechnic. Okonyara abantu bari gukora fashion and design, abandi bakora tailoring, abuna ubona baguchekero bakorera ariko bagukora emyaka 3. Ngo bari that allowance yo kwenda gukora egento gikoro kwa attachment. Kumanyanga bosemba nyari gukora egento konye bagosomibu, bono professionally. Bono kero baguchaga iga, okonyara those institutions chiko batoma educate ito. So that they can come bakore ebintu ibono physically babikore live. Bono kero baguchaga iga na ubutoko basona kero bakorere. We employ them. But to koranga mbo bwate the capability of korega siminata kere, we give them the opportunity na bono baenda na bakora saving the events na goroti. Yes. Angwa tata bikara bunga educate ya chagetigo na tatomi no kerekende mo apart from my mwana nde naroro na ndimo kubwatera na seduke yiga. Yes, nimbate brother no one of my other brothers okoro ku Geoffrey Ombongi anare dukerie nde igoro. Bono to kwenda na komoro. Bono nchende section yega iga ne yane nere na bwate section ya igoro ye chirongi chishati. Okay. Yes. Kora tumanyingo ekyagera ni metenga gusiga iga factory te ye ko leta chi materials echiga. Chi materials chino ngai mokoro skoro. Chi materials cheto mostly etoko imported. Etoko import koru Taiwan, echinde toko import from China. Echine jiro toko nyara locally made from Nairobi. Ruiru arichi company chiro cha textile baro bago to ebitamba koro lakini majority we import from outside. Yes. Advantage kirororo ekero mogo import your materials koro chinse chiri chesko than kogora locally. Wono kero ko import material koro siko ko vera bit cheap. Because manyanga kero ko bara locally locally made products ko nyara chira bit expensive. Yes. Because maybe of the cost of production, the cost of making it from a raw material to a product. Wono ko nyara maybe because of that cost of production in Kenya is a bit high. Wono kero ko bara korusiko maybe from China was from Taiwan ko nyara ko bara bit cheap. I don't know if it's because of their igari said maybe production yabo cost of production erensaki. So we prefer sana ku import. And then the kenke ko to import most of the materials to ko then ko chinyora readily available in the local market. So it will be the one to ende say isiko torete. Lakini rende igonto meri tinga ko to ko import sana. Even our local production companies we do give them business koreta tore but majority eto koreta kurusiko. Anabere nkorra chi swenta chinde nchiro ko nyara chibwate chi logo chi t-shirt kero kende moko kora according to the order moko ego koru chi skuru ama wose momaite demand ye chi wose test ye chi customer chino. No wono ingawe to bate chi category wori. To bate categories ye chi skuru. To bate categories ye biombe maybe aba lemi chi kwaya maybe other organizations. One go take me one for schools lazima skuru che kwa order. For example bacha bako tinga into to take chi sweater chire black chire navy blue chire green chi wate stripe ye momo to vekre logo. So mna batu ire order you etoko rosi according to what batu the specifications chire batu alafu toma kubeka nelo elogeria wate all the machines in chiro badenko ire to chika abaro ribaito wanya ko ranga that process ko bakurukorosi we sweater ko wata ni mpaka go cheka beko mo uli we school gomo wate chi section it's a different department department ya chi t-shirt wono ko nyore tokoro chiro chio ntoma ite chikala chiri chikwenda. So echindoro ko wanyange customer HS eduka igen tokora okonyore toko chiros different colors the most common ndo bate round neck t-shirts to bate polo t-shirts mono mali tokoro seri biombe chikwaya toro seri no maybe chi customer mana chibengi bibata toko issue maybe to their customers one tokoro those colors chiri toma ite chikoga na one customer ke gocha ekonyore t-shirts of different varieties readily available ne rogo chora one color tegete kuma ko tinga mono ndete monyoro siga maybe onya gata tomo bekere embroidery twanye embroid onya gata maybe tomo bekere ne rangi screen printing to para screen printing the same thing with schools. Ekero to korigeri myake yutatu minachagitega singo jirenga chi machine nchirororo chiri chinkoro akere kende mwabere moko adapt new technology ndina kiaberege kubakonya new technology ya tokonyira tambe sana because most of the machines toko rabo tore tabo ni chire computerized from machine ekobeka chilogo che chisweta cheskuru to machine ekorosi chisweta echire computerized ucho wate technician osomete from school na ke machine yako nya handle okonyorera go chokora settings machine yako rega siyoka kubwariribone gakeria karikoro mogakacha gitega siye aigo kora manyo echeranyo montago kora manyo nenyelo gakobeka bone baso chi machine chia chiraro for sure na ndicha korega siye abere extremely
easy for us. Na ndio maana ya production ya very igoro. Because when it's computerized they got to very raise our colleagues. Yes. Akirikene chi machine chino nkaimo achinyorete koru. Most of the machines that we import. Yes. Nchiro tokoro is Japan. Nchiro tokoro is China. Those are the main two suppliers about touch machines. Okay. Yes. Alotebekere machine ya chirenye kerekede mubwato monto ko bamanye ko ba updating ai machine nero ya chirenye oba maigelio na ki moko yetumika. Ono mostly okonyora kere machine ya chirenya toro chikwa gore machine from maybe China or from Japan. Abantu barimba bwate ese database yabo mbabwate your details. Ono they always via email ama via videos even through WhatsApp. Go gutumira via videos, ba gutumira maybe email ba tenga machine kwa iretenga kieli ekoro ku maybe G10 12. We have upgraded, new technology has been added. The machine one ekoro ku maybe G2 13. One of thing if you have the money na go upgrade ba gutumira mbare mbake software ba gutumira mbake manual. That last moment have a train. Kuichama itotumie ye manual ke gocha eko very a bit easy for you kokorega kunyitumia. Okay. Yes. Ande tora bwatera butora sasu mutima komkigo tokoirana nobe gutumanyira bange. Mbia mono sana mwanchi umulie beta Kisii and Ndizi TV ni gotogendete gusanga imiyomorobire wesabali iyo bonchereria asogendete gusanga no monchereria Walter Ombongi oyegendete gutumanya igoro yobokoreri bwabo anamono asensemo yobonya which uniform korugaiga ase omuchobo songo kolendo mwanchi umulie yaturaso ase mutima komkigo toska tonyegera wira ntorasegeke Kerubo elinde tobeto gusanga amange. Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Yani litukorigia nigo likorokana emambya. Negati ya byorokererio byeritukorigia nakagaso gensakia. Ndizi TV ntumanyete obobisi bweritukeri bigia. Nakiyekogera tokorentera omurobiryo wensakia. Umirana na Ense job maangi. Nenche Dorcas Kemoma. Kia litukoria ikigo chakera Jumatatu goika Ijumaa. Uchakira chinsa 12 goika chinsa 3 chamambya. Tukumanyina ralialia aire obolito ase amagazeti. Ayagendrete ase siasa. Chisemi. Dichiko. Obosombi. Nabo igo na yande amange. Wakire bya job. Wakire bya Dorcas. Na kwereganire imiyomurubiro bwensakia. Dorcas ni yariganire bene asomurubiro bwensakia. Nenche boigo ne yariganire imiyomurubiro bwensakia. Naye yariganire bene toroseri tukoriao. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka eri neri tuko ryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me.
wacha kuvisit ishinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's yu mwakoyo nigo twerure korokia obwanjani bwito gocha sabana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiryage ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabisi cyite cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba enoti sana ibire inye isato isana nemo ibire isato isana nesato isana ibire ayem teni tushare kila ambacho mko nacho. Tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo nabo wikirana neke wakyao ky'ubwanchani unabone endagera chianga ibirarero ebitamba by'abakene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home kitariki 14 cy'umutimuri go kabere umwaka w'ibiciri 2024 eyuko barokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatcliffe, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Vyake hima umwanchi umuliririana ndengo kwaligana asentunda ya kabere chinga kitogenda gusanga imiyo morobele wesabali yo boncherera asitogenda gusanga no moncherera Ombongi korega sumu cyubosongo uyo ganda gutomanya igoro yo bokoreri bwayo mwanchi umulirana ndengo kwaligana bene elinde togenda gusanga asobwa makora tomanyingo Walter nakimoko nyora chi customer chino Gotebe kemane umoga Ombongi ya rostiri etari Ombongi and Son Enterprises miaka ya 80 eduke mdonyero cheka bose biashara byo Ombongi and Son Enterprises they will into the original was the first suppliers of school uniforms in Kisii. So considering that you go to like one that etore area tari go to rigoreta customers. Yes, because in the 90s kereo eduke ngo kwa Kenon kwa general stores it was the only shop in Kisii supplying school uniforms to the major schools in Kisii. Kisii School, Nyambaria, Karino Tunga, Nyabururu Girls, St. John's, Nyamagwa. We were the original suppliers. So because area carriers from the 1960s, one of customers ever go chaboka. Because number one, our products are equally very good. That's what etoko nigaiga umwana kara vekire akonyebeka umwana akonyetika kerenge. The same thing to the trousers, shirts. So quality also matters. Quality of our products yoka yangusire customers to us. Yes. Nimetena abanta bange bako ni chi uniform. Ningiye kogera nga kimokurite ino ni chi customer cheno elinde mambi na ende bacha nga kimoko deal na competition and banya ko baretra chi customer chinde. The key factor customer satisfaction. Ekine kintu tukorire number 1. Na kitoka ratonyo this customer satisfaction. Quality. Kero customer ego chagaiga. Kerongo monere sweater. Na kyakonye view yange. Kerongo monere tracksuit. Kerongo monere shirt. Kerongo monere kenyasa. Kerongo monere wrong. Na kyago material kintu niete. That is the major difference between us and our competitors. Because we offer quality products. Chirichiko omwana kerako beka. Keromo bebe yakogora. For example, mwana go join from 1. Goso mwana go join class 5. Keromo bebe yakogora. I can show you mwana ko beka change for at least 2 to 3 years. Okay na chitega chiri chingim. So because of that, the only factor that we are creating our customer is the quality kind of products to watch customer chito, and then another thing is customer satisfaction. To make sure nga we kere customer go cheduka ego soka kere satisfied. Customer kianto bwatere igoro kere customer go cha maybe no to my product maybe to amwe yanga we ke skuro nyorange ese kala choose nenga.
kera go chage nturi kumaziringa ngo ikakugora yeah ito konye retain to tenga na tuende loss rero this one customer ngo chara rete 10 more so those are the kind of the factors that chiko garanga to area tari Ombongi Sun Enterprise again to cover for all these years. Okay. Yes. Aha ekero kurigereria asaya igabona mu bigito bonchire bwene kare kende ngi mutari eti asangao matebona tia muganganya sidini mugateba tiga mo retain ko beraga iga. Okay. Into what the plans of expansion? There are plans of expansion in Chio. Already as we speak, Nyakoe, wako Nyakoe. Tuigwere branch ororo. Okay. Nyakoe just after epareri kwenda Mara ni Rogoro. Na wako nyorange branch nere kiro Ombongi school uniforms. So we are thinking about expanding. Toro chibono okay, muna chibono originally biashara bia na swete the year 2020. Bono na bikore for 4 years. My brother uyoko kujofi Ombongi ereba do taraso abuya bono tete ya tete ko so because he's still working with the government. Ngo so are bono so that mugakanya rwo kuga kulitaya timu. So muna tuachire ini mebono we are thinking of expanding. We are not even thinking about Kisii. Wone tokora chakera luo Nyanza. Twanyorenga abantu abange sana from luo Nyanza bago cha Kisii or get these products. Kwanza bago Ombongi and Sun Enterprises because the area tali. So to plan to expand go chia Homa Bay, Migori ata Siaya. Yeah. Yes. Nikagerire go seningi kia ba sustainable bona igakobwatira na inubune family mwabere mogo ikamete ngora tore biashara binge ase family bigo chaka ande gati byabuneka inubune family Ombongi ningi kerike gendete ko batuma mugendete ko gendera go ikira mo ikira bona iga into maybe into caring into what we call ownership whereby I think this is my section. Yes, this is my section. You go as an individual, as a person, I must make sure I be to the next level. The same thing with my brother Geoffrey. Now what a section here. So which means when you have that ownership, I think this is my section. I have to work hard, make sure I achieve it to the next level. Of course, when you have that ownership, you have that passion and that power, and then you must have the how is it called? You must have the enthusiasm. And I was from when I was a young kid, I knew that business was in me. The same thing applies to me. I think the bloodline, you see, from father to son. So we are people who, we are like business oriented. So because of that factor, I believe na kiki ageruto ende toko ende reiga. Na ende bono next year ko cha ko interview, maybe ndo ko raga to ko branch yakaro. Something like that. Yes. Karanguri ile section yega yago. Aga gane chiswentando che mostly ne chi tracksuit. Na totebe gade section ye brother ya mostly ne chi uniform ago de na chirecho. Akero kwenda kuligia order maybe kwa nyarire order kurwase school. Kero kende do you refer chi customer chi ago go chi ase brother ya kwa matela ndento bwate section yende ko. Oh no. Kero to kwenda iski kuri customers. Ndori ko batenga we have sections. No. Kero to kwenda isko to kanere terimo Ombongi uniforms. So kero kwenda isko kuri asi nkwenda as Ombongi Enterprises. Naenda nabo kuri choda chonsi from sweaters to shirts to windbreakers to all that. Kero bono na achire iga na manyanga che section ya nine. Che section ya rinechi. Bas. To koregas. Na kero to go deliver back to the customer. Ndori kwenda as different sections. To kwenda as Ombongi na to deliver. Yes. Okay. Yes. Ango nyarole ekere ejamwere une back to school. Akere ngo ikerere mwatwara order nyinge gwetani product elimo bwata na kimogo para amwa convince customer chene kigera nchinganya because imbaga nitie product yo at that time. What we have done, we have marked suppliers, but of course mbarabane no gotubwa mostly in Nairobi. So again to markiri abantu bari in terms of quality tore at par. So again to okora itoko make sure ngetoko enda onye maybe to anyor legacy overwhelming to achire korenga na butra disappoint a customer. What we do itoko enda to that supplier maybe tore onye ka to ite timeline na afunga toranga na butoko legacy to bwate to nyare go deliver your day yende we can work within those timelines. Lakini onye to koranga legacy to konyarekana we have suppliers in Nairobi but their quality assurance is same as ours. So sometimes we outsource those products to our customers. Yes. Aba onchereri ambaro rokonyera pia bakonya tatebeti swenta sechichiro go sechi uniform akerkende ngo chimule na barabu mwaba oneri in terms of wholesaling. Yes. Yango ngo ni tore in fact abange sana nkuru sibiri bintu byabo gaiga bari bakonya chichiro but we never compromise on the quality.
yeah eba gocha twabatebya our wholesale prices bakoranga mbiyachire akoi na barobo then we give them baenda baone chichiro abande kono bari still chiduka mataon baro bagocha barusika igachianga bachone chiduka cyabo. Okay, yes kuna boncherera bonde bonsi oboncherera mbwate challenges inuga igaseduke yeno challenges kichiri mugwetera. Challenge tokwetera number 1 is high taxation. Okay. Okonyora bone serikali yetu ya Kenya tax nera bit high. I think in the kwegora no the common mwananchi, even not a common mwananchi, abananchi once in general baterenga the cost of living ya chiri yorake. So considering that factors in chiro chiko the cost of production and igoro. Number 1 electricity. Yes. Number 2 cost of fuel. The moment okoranga maybe fuel, petroleum products, diesel products, we are even by 2 shillings. Manyanga every market sector will be affected, including the electricity. The moment cost of production equal on electricity, cost of production of that material or that product tax ya tirego. Considering all those factors, okonyora bono kero tax erigoro, kero cost of energy erigoro, kero cost of production erigoro, tax eko igoro, ya to affect into sana. So tax is one factor. Another thing, maybe I said a bit seasonal. Okonyora maybe January, February, December, richiskuru chiko igorua na rito wata peak season. Ko we komo tinyo kaberega tigo chimoino mbaka ngo mutinyo komi, it's utokonyora dry spell. Lasteri kobo wone gake ibono ko ndari tokotemya abona abantu abana nawo temine byombe chikanisa bari bako cyo ku t-shirt bari bate to pimu maybe t-shirt chirongo cyo cyotere chikwaya abono nabo bako tokonya twakoraki twanyora rende the income toganiti so that the business can keep running. Okay, yes nimede customer chabonchirororo chirimora naire akero bono na effect ya high taxation yaberege ku affect business yango nyorere kero koleta chi materials akonyara ngali igoriri yakinire ne customer yage na ritonye ne swenta mia na no komona kago cha kwa motevi mia na 50 na ke response yako bakora si customer. The good thing is we notify our customers. Okay, nto what list area our daily loyal customers ama here out ama yearly customers but toma tenga this year eskurugete ninto kwegas mwagete eskurugete ninto ka muna toko sense because muna toko ranga the price is shooting we give them a notification way early in advance toko batenga next time bono torenge tukiti ya change kindly price go chikobe toko ba notify toka nya response yabona barabu so keroba to response eri both of us as the supplier and the customer twanyola middle ground tekona nanga bone senge chorigo ria kinire tikato to hitamono tingo hitamono tonyore middle ground talk about that price. Yes kirkende amaro ina sama tukabo siro inubuna Ombongi and Sons Enterprises na rayaya amaro raito ko chimutu na to sabanga nyasaya nyako to bima. We are hoping to expand this business Ombongi and Sons Enterprises to at the national level. We are hoping that we'll expand to the regional counties, maybe to Migori, to Homa Bay, to Siaya, and hopefully Bomet. From there, of course, go pick from where we left. We hope that it will be a multinational company. That is our dream. Yes. Alimete birobi to biatanya lente to tumike kamereli. O iranelimbia mono chasi customer chao na ndo aligani abancha balige go chasi dukeyega. Mbiamono abancha balige na bali motetegerete ese station yetu ya Ndizi TV. Egentege taganingwa kambia mono esenge chomwanya yero ko mo support eduke ya Ombongi and Sons Enterprises ese miake yonsi kuruya beta founded in the year 1968. This is the year 2024. It's because of you customers twawere to ko batoko kinaiga nande tuko baligani no toriga iga omuchobo songo town Kisii Kisumu highway next to Hem Taylor. Now Mowocha ntobate all kind of products from all kind of school uniforms, from sweaters to jumpers to windbreakers, raincoats, tracksuits, t-shirts, shirts, trousers, shorts, blazers, and any kind of uniform oragani na okonyora. Boyegese chikwaya ebyombe na chi organization chiri chinde chons because mota ete t-shirt was t-shirts was chirongi chirimo kobeka to different events mobwate na Mowocha ga igatonyara gotoko basonera. Otherwise I want to appreciate
you for making us who we are, and it's because of the customer that you have grown to this level, and you're most welcome. Aha, mbemo no sana sogo sangare tuni metengwa bako kwanera sense moye chi machine ante teto butorero moroberi gaiga lakini ase ntunda ya kabere ndobe to gotara sense mo gosonera motoro kinga ki yange yego cha yabwatanigo mbaka ya rukwe yanga mbemo no sana mwancho muri area kinga kyogente gosangana into imeyo moroberi wesabali yo bonchele mwancho muri area wekira bono igano na ikire omoyo yo moroberi weli tukolera ko ndo mwancho muri area ndobe to kumira na weekend asenda gotali ntunde ya kabere na gukumanya obokoreri ase duke yega nabakwenda gutubwatia sense mo chichi mitandao sense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News digital abega sense meri ya YouTube gwetera Ndizi TV News sense mo ya website nabakwenda gwetera www.ndizitv.net itetra Fridah Kerubo twara uburigeria borobia Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguciye ko babuna butambe Science Oyo no science yenende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi yali na koronya ramba chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cyabasai mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Runga fake star ya wote wagagunga jirani asomoroberi wo Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonsi #ekebemberi nyoro moroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanje nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono nakumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiri gugwikia ebirenko binde #ekebemberi rumba imeburera ya rumba wana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu wana mapambala tupatie kachumbari nostalgia emeburera the really rumba nostalgia nege ntoko igukego so apaka the bone marrow kiaso the DNA you know kere Jumamosi chinsa isano mibere nenusu chamobaso goika chinsa ikomi chamaroba na papa siko the bad Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10 rumba nostalgia emeburera rumba nostalgia utapenda rafiki yangu utaipenda oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo
na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogokera butambiri tukoria maine ense monenu sugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oboremi obonene elindo onyara kobaga gukora oboremi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oboremi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde rinayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chia butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twende baka somole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansaiga Mwancho muri beta Kisii and Ndizi TV buna nabetengo gotebia wiki elia litkolia lero nigo tokogotaria asensemo yeduke yiga ya Ombongi and Sons Enterprises astura betoko kumanya igoro yobokoreri bwabo kage mwancho muri elia ase wiki elia itanto beta tokoligereria chi uniform ekigosonwa ase duke yiga litkolia lero ndete tumerane ne chibundi toligereria ne kyobokoreri bwabo ngakibago sona chi uniform echiga oikacheika omoero gwachakorora uniform go manchu muliria ntaitere rongo tali ya maseyemo asumubele gabwe sabali yogoncheria astokomera no moncheria Ombongi yora chikoba kago tali ya korwa sector ntangani goika sector yomoelio manchu mulengo kwaliga ni bena somorobele bwe sabali yogoncheria elitalia na Fridah Kerubo na bakwenda kutubwatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na batanya gwetera www.ndizitv.net yangu mera nange no moncheria yega elinde abekago totalia asichinsemo miyore wana karibu sana asante sana mancho mulio bereka kubolia nga chi uniform echiga nga ichigo sonerwa kama tebinga goikanika seduka yago naende totale ya mase ya mokuru asenseme ntanga ni goikeyo moelio elinde togerio bokoreri bwino karibu sana igege muri Ombongi and Sons Enterprises we are the major suppliers of school uniforms in Kisii County. Karibuni tonyana kuboroki na kitoko from one section to another. Toko sai mirende talale. Karibu sana. Asante sana. Igo mancho muri lero taitoko manyenga obokoreri oboiga nga kibora sense meiga. Eka toko chakira ga sense monka ite weekend nto beto toko lieri binto ko ni gaiga. Akondige ntongero na roche gaiga nkaba ngwe bole ne bino bikorosigwa tatenge bikombe biringa bikorosigwa. Bikombe biga itoko bireta from China. Okay. Yes itoko bireta for sports competitions cheche skuru cha Gusii so that Kerubo no second tamune waswa obonyore mechezo cheche skuru ngo chakere ona itoko bireta to bistock igege seduka so that go chagereta myaka na sports chiko chaka abali bacha babigora bairarende ko for the competitions na sense moye chijesi nindo chijesi na chocho ni numo gosona chijesi ni to gosona ga chijesi cheme pira football volleyball handball chio spino chiko sene rogaiga leitanko eretore customers baisiko abarori baito baisiko manyanga kaito ebintu byanse bikorose aba kwanza abana nabo ni baito gaiga Kerongo chango ngora tangana kumera gaiga Kerubo chagaiga otangana kumera oyo Flora oya por ku Flora ono moani ono morione no to gober nere gaiga no gocho mumere no nda ko ku Caroline ne no to gober nere gaiga abana bo gocho ko goche duke mosi Kerubo no season Ense piketeyo na boko nyo nindo che na baswati abororo kabisa ande ndo chengo bokoreri bwabo no buyake gima asante sana sasa wana sense mende to manyenga nga kichi machine chino chiko kolega
gasi ekereto taite komanya ngaki yange gosonu yabwata nigu bakagoika ene customer acha ko yanga ya Kisii uniform customer na gyo je makori ngorugwa mwana na ile ki school aiga na ngo je twa cyanga wono yanga na tigeta gosonu kamba chinde na sonerwa na cha kuchi kerekene ngiora kwanere igoro yobo koreri bweduke yiga eduke na nyama nyire miaka 20 kurwa na kori gas Coca-Cola no do ko chini for muga kurwa buo mwa Ombongi abana bae bono okindire branch ya kindire na wadi ende igoro dona tumantakia mema badanga wantaka bagenda egate employment and we feel up asemi yake kwa beri ko ichi uniform ngaki kwa ralire quality ichi uniform ire very good they have improved with time yes asante sana sogo sanga nainte yo no totara sense mende erinde tagenderere komanya igasi narororo mugo chimwasonera chi uniform ichiga mune chiga bono ro chega iga ne ode school bono muna chirega ichi asone tukuru moisonde chikaera igoro chikabe kurumba ko muri ebone to pageti chiganyeti the customer acha chipikia chire school achikwa abana yes trimboke bana tumira na chibundi cha ngwara tenga chibundi bwate babwato bomanyi bo igoro sana igega bono to gosone igega bono so it's a small factory a section yetogo so ningi keri basically bagosona a section yetogo so igega bosone bakora kana na bo chi sweater chi jumper chi tracksuits chi t-shirts no chikoro se gugaiga no inchena nyakorora sweater ke gosonu embroidery nka ona kwa bagendete gasi karibu sana ndo chechi machine chirega iga tofauti machine chirega tofauti na bona buna toko iga bona ne embroidery ga ndrete ga embroidery kara wata embroidery maito mancho mulira embroidery kara wata embroidery e machine ye nere go sona emeuli chi sweater chi shirt chi t-shirts depending on the order of the customer go tumia usi itu kore ga to bata different varieties ye choose bona mne school ga go sona dora Nyahora secondary school eneo da batu ete ichinechi ta kyabo no tende tukubeka embroidery gaiga achigende tukosome kero kende kero koligeria esente yemo kobeka kere machine ebwate party ego play gose one machine yemnere iga ere computerized which means kile customer achire atwere logo etoko chakera kurese computer edu toko chakera kurese ko bono mne yigo mwacho bate umo iboli urito kwa nane ere gorari eswete nere yae yabati achikoi nere ya Kisii school nere to moroseiri bono yabiri it's a ready product ready to go ngayego chaka kurubono bono kirego chaka kukero tote yachire material nere itaranacho no yekona chiruga iga no bakona chiransa igesire babiri mwe iga kero bana chire ya erere kurwa chifone na chechi no iga kurwa Vincent what onere na onde naro kurkweri abande no bare sky abano kero na bakona cha ande bachisona bachibwatani bakora kero babwataniri department nero ya bali bakuru shoes barobe bakobare isko no bare ali nko bairande bandai bakuru shoes kero bakorire designer nera ikuru Joseph igora computer ana red design abono ona red design to bwate gaiga ona red design e computer yiga bwatanire ne machine yiga bona logo ikera design iri kurwari bwatanire logo ya motor rao mwanti omote omo yere yaro bona kero design iri gabo bona that is a soft copy of logo ya bakobeka karanya design iri gari eri interconnected ne machine kero ya connected ne machine yose ko chaga igori eri jose washa sasa era connected ne machine yake hiyo logo sasa bali
Yarabona ya very design digali ya elire automatically must eko transfer which is a computer. That's a computer. They want a computer to manage this machine. Okay. Okay. One of that logo. One yega selection. Yamanyanga logo yebwate choose sana. This leti chipangiringora. Okay. One yaso na yo automatically. Omo yeganere chief technician o embroidery. O frame chiange chimuno moroche go chebeke se machine gorokera chebekire. E machine yona yaso na automatic. One mne go chaka usana wonere. One yaso na automatic. Ego pick chikalo automatically yo Kenya. Yaso na yapora. Kero kendo tebe machine ne estime go tumeka. Estime ile isa kwa genda ngigerago. Ora estima gera kwa yenda tubate auto backup tubate generator ora gera estimate hiyo ewe generator go pick generator tubate nera ande nere nene isoko for how long is wente koira maybe kobeke badge it depends on the size for how many minutes you koira the ewe tokero tubate go kustike mna wone soko re closely gaiga yege mwate sira ile about 5,795 stitches. About roughly in a very 10 minutes. Okay. For embroidery. Chance mina chirigo. 8 head. One me toya nane. Ekobeka in 10 minutes. Ekobeka shota 8. Mete miake ya maika tari machine mware go tumeka. Karagane. Machine chirichenge mnech. Mnech. Lakini bone ya nge ya. Lakini bone chengo rukwe. Nagonje singa manyo mutaki kubate gobeka manyo bona yabera computer yi tatevinge advantage ye machine ye ganere advantage ye machine ye engentege tangani ere computer yi eko korega siaye automatic kero ego sense any error ego na chaya kore yani in short the most advantage ye very fast ego it's an industrial machine ego kora a lot of work within a very short time na ndio modo tari koja go stream nere rega igati maitiere gasia nere yeye ega seno usana kisweta ndio ndio usana nere computerized it's a computerized machine ita kinisha ni ene ndio yoko ku Felix ega sia ene robono era automatic robono karuto akobeka do coding to side omoto mna moroche iga no rogo control the machine onya bona nsa iskeza go sona na go to feed the information iga era feed the information iga e machine ya sona yoka automatic. Yes. Kero kende what kind of information ago feed digavo? Ago feed the sizes. Onya size 24, size 26, size 28 measurements inchiro. One measurements inchina chago to feed digaiga. Odanga Felix mna size 22 measurements inchiri baba. Mna mona size 22 akobeka measurements ya size 20. Okonya kometa 2 inches per size. Kera bekire gaiga. Bono yoka yako automatic. Kera yako rere era bonega seno kubwatani. Machine ya overlock machine. Let's straight machine. Biya sana ndo chekega section yega yechisenda twakolire bona ndege twande gali rugorogali asense moye chi uniform tobe toko ligereria ngakyo bokoleri bore asense meri korende totaragenda rugorogali asinali kwante bisiko gaiga abago chibara rusi chigusi atigango toraligereria asense me yaro naro abo bokoleri bwabo mboro bye ngusi chiki echi chigo chiarusi gaiga nabo gotomanyanga niki gaiga one chiga chinchi sweta chiri chabere ready chia elire bona mne yiga ya koliro ya sone tu yabere tayari yabekruwe badge bona mna yabekruwe badge abaiga bone gasi abono ko choose echi extra premium yaganta kabwata kutumia kaiga akwa kutumia bono ko choose echi gachire extra kaya yari na chitu pagitiga pero ya ere tu chipag tu chiringe chiende se customer abu yake mante tora bwateraga bono turaso asomo timokomo keigo toko irana toenda sense meri igorogali na rotora robokoreri bwabo ngakibole mbye muno sana mwanche muri eria tinga kigenda gusanga na into ime omorobeli wesabali obonchereria astogente gusanga no monchereria Walter Ombongi kurugega soro gongoro Gusii oyogendete gutumanya igoro yobokoreri bwabo kondo mwanche muri eria toskato nyegera ngo entrasege Kerubo sio elinde tobeto gusanga amange.
omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na Ense Fridah Kerubo twirule gokoretera omurobire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo tugochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyecha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigeta seni kia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera lituko lya Jumamosi gochakira chinsa 12 chia mambia goikera chinsa 4 chia mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomuntu oyo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigore byage nigore rinde ndia matukonsi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorisi onyago koranderio omundu nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene arianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko bato gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Nyabeta kira ritukuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijuma chinse ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta
Yake hima mwancho muri beta seni kya Ndizi TV nende ngo kwarigania ase ntunda ya kabere chinga kitogende tego kumanya igoro yobo koleri kurugaiga ase duka ya Ombongi and Sons Enterprises ekero mwancho muri gale sentunda ya entangani toba to koligereria ase nsemo yechisweta na kichigo sonwa na kichikobe kwa elogo yeskuru asikolende nseme yega ya kabere ndeto mwancherelia Walter atotari ya maseyemo oika ase nseme libago sonera chi uniform tumera nene chibundi abo barabe bagotumanya ngaki bagosona chi uniform ekigane nomono ekerba bwate jam chi machine chiri bagotumeka boigo mwancho muri eri antobe to kumerana no mochaki bweduke yega ekerara bekagotumanya nga ere no mugaka ngaki birengeri byarenge oikago chaka asense meyega asnale gatwa bekire kama gake igo mwancho muri eri ndetengo Walter tumanyinga gaiga ningi kego koreka nororo ono gaiga section yega ano to korega ndego ku screen printing yes pero abalimu babekire order yechianga most probably shirts igaiga munabona murocha baiga bagendete gaiga ne shirt bayende to koros onero gokorega siyo agor ku Francis wanda tere sango kyo chana kyo gokorega siyo asante sana ndio mwana ba kaniba kuno ndisitike amareta na mungu ya Francis mwaka kirera ngiga mimi ndio to deal negotiate kan 20 to kubera tishati badge they down to what is screen is molocha chiga chance to get distance okay to tumya kubekera se chibadge to what machine ya heat press then computer ni ko ndio sublimation then ni ato tumya kubekera se chibadge okay mbia mwana sana ndio chobuno bokoreri togendete kumurikira tangu manchu muri nande to so asense mondo chinga chi section ne chinyinge chirega iga Walter gasimo ku one stop shop they watch as a from one student as a class 5 student umwe yako from the socks to the trouser to the shirt to the tie to the sweater kiregen omwana aga netiko se school akonyora gaiga kora manyingo manchu muri gereria obuya boko twara chi section chiga under one roof mborobyo obuyambolinga bono umwe boli kiragocha tari kunya gotara kure duke mo gochende ko gaiga nyore shati ali enda nyore rongi bigaiga kiragocha konyora everything kiri siri rube omwana aga niri kona na school that is the advantage tetrige yono nara sense moye chi uniform anga kyobo kodi bibole igaiga ninki bago chibago kora basically ono gaiga se duke yegaiga no to konyora chi shati no to konyora chi rongi no to konyora chi blazer no to konyora chi socks chi tie no ro chimna baende to kobeka iga final product neri ya utwara raisi final product bono for example let's go get liga sabio ene shati ready one ngente ke kana iriga iga no kore bai okay boy indo chengana ne chitai nchirega iga chali ready ase chi skuru agaiga ngote nende te sexy iga ono franco vairesa ngo gaiga main para sen yake menge naka saidi ya 57 wana senga kibina wana ntendene tega kuna manager ngile kibinte kwanda wale kia wana bako bebe no chitai chipachi shati sauti ya ndogo sana kwa skuli ile skuli na wako skuli tena kama kwa ekaro kende ase myake yemeronge 5 ni 5 ni 2 nakyo boko ile bwa bera sema yabo asente na asente miaka na vera nya saidi miaka na se corona 2018 2017 paka senga ke yara 2024 bia bona sana timetenende iga isukuru ile to vegeta ko in sections iga ile bone ndu bia kiri school muna bono isoko chaga iga change etine skirt chere complete chiri ready kwenda school na wachire iga chibone chinchiri cyakirwe basi chiringire chiganye tabona kwenda school chene delivery korekana ko delivery korekana bono ne bono back to school ya irire na toro goro kibinte binge oro maitekere school chigire ne maitenga yumpik hours ibine bitamba biri bono byasube byana chiri ne chifundi bono ibiga bana chire to bibale tomanyambire ngabire bitire goro bone stokwa na next chifundi yago chiko sana bono igoro no bakubata
ya gutirimbuka chire final chire final product chika customer yego yenda tutiranga guchigoro naro tuligereri tumanye nga chifundi chirororo machine kina chire chichigo tumika kumanye babugata sense mo iyo gusona naro na kibule ono Marigerera ndochenga atobe tokora mazoezi ri tukoria rero beterero twataririo ncho marigerera bara tekira padi bento gocha gokorera ano chigwa kurwe basikero chende lakini tetora chakera nyine fundi tiango tora kiri sense mo chifundi ndochibaka jikoni nerega iga ndo baragera duke nengi yanye kwa ina nabagenda gera se chifundi cyabo tiango torigeria sense mo iyo bosoni yobo sema Asante sana. No toco robo soni. Bueno. No roche. Chifundi rege to bata kuringi. Baro ba usara shirt. Baro ba usara chigoti. Baro ba usara chi blouse. Bona oba ndrete gasiga. Maybe ngo to kwe omna ono mwakoyo. Akoro kumosocho. Erega siabo mosocho ngyo ja kwa sana. Ndoche nganero mugako. Chicha ati na cha ndete gusona. Ndoche nero mugako motingo kabisa maga igabona. Nga kyo mugaka. Emyaka irenga kwa beira sense moyo bosoni. Myaka ene. Merongene konya na kumirie ne buna. 40 good years. Sense moyo gotachicha rara. Aki experience kya ukya beiro kokore to. Omwana obonaro no kwa beiro ko kwegerio bosonira. Mata itio bosoni. Ense ngoli ya somoro dio to wandeo to kanyinga asemberongere chicha choko ko chikwa sana ko sena bo sana yange ndio lakini ayoro chese moye chati pia woboira kabisa sana asante sana unaweza kuocha gaiga tango dole ameden ero kwa moro kidia wako kujans wega department ya ene chigoti mnaone tari gotyo sana jams ene gotyo sana ya skuru ki ene ya musojo kadi no tunga era ndo sana kwa bago kwa ngora ki kwa ngara kidia sema ya basacha sana tango tumera na baswati na barabo no abe ba kora chi yu inki baba ya gaskia okora chitundu abako beka chitundu esianga eshatigara ya soniru onero kobeke tundu ngana ba usona chiskat aone chiskat baenda tosa ukara kwa nero lia bato manyaka onero mo ndo singa nero mo ngino kanga kongiriga tiga ntambo ka senseme ante binga ngiye ko gera chorete go sona chisigati mo ngina to manyingo na kiokoro ko litangani ndi kwa kuchage to bosoni Kwa miaka 15 ingi umaite gusona ingi nake aya sense mo yage kwa roshe tigo chora abasubati boka ngaki eduke yega ya Ombongi ko irete yambi yangirete ya nsome ya bana ya tere bono nduse mbya ndose no no mubere na baba tabangambu yore sana soko tatari asega ne botia ndete gusona ya korukwelo chirongi bende echine chore chichi skuru chige ndete gusona mna to ndete chirongi ya korukumuramba muramba ngyo sana boniga esa ko ya ne gusona chirongi kiskati na kasolive nyanza kidende mo mo to ne kama kana chirongi ada nene nende la shina la ko ta mo ko ko ta ti dia experience abantu chabantu bate maigamba libo bate experience sana bara verda se industry ya semiake mengi to ko te banga you offer quality products like agere biashara ya very different from one level to another pero wana sense yo moelio asechikora amburo kigima
Chia nyoroka kaima akerto kurigeria nga asense meyiga ekero chabere chiko rukuruga iga ngai chiko genda guchi wona kero chia rure abo no chiko chia kolera no chiko kero evasia lakini bone evasia to kwa kabutuko na moto rucha bantu barege ega nagali kero basonire mo gasoba kolere no chiko cha butuko cha kwa evasi bono chia ba mnoro chia kire chia bere bono smart chire tayari kwende duka so that the consumer is the customer anya already the end product abuya sana mede tobere to gotara portoka chage de tobere to kugerio kokoreri ekero bono ndete ndochenga producer ne komanyanga moroberio chinsa chianyorire kegima ante torengana yago yo moerio bocheso macho murigereria ekero to gokorera omoroberio bono mwanchu murigereria mbia mono esoko torora lero igastokora muno Ombongi and Son Enterprises biasare bimuna moyo gore biabere for over close to 50 years let's say in operation and it's because of the end product nero yagerere biasare bia Ombongi and Son Enterprises bia nyerebo bio and it's because of you the customer tore kitore boniga so we thank you we ask you to keep coming mo igendre ko our products karmo gera bana chiskuru karmo bwate meyegana mpaka matanga chi t-shirts any event mo bwate muno Ombongi and Son Enterprises we deal with all outfits you are most welcome mwende goto kore biashara neto ende ko ba products chire worth your money thank you so much asante sana so sanga na inte bia Biona sana umwanche muri beta Kisii and Ndizi TV kwa bere ko gusanga na inte ko twagacagete omorobiriga no gusebere kwa nuna kwa bere go kwemanya amange gwetera omonchereria abwiri tkulerero wikira buno ngwikira omoere bomorobiri tkulerero tumerane weekend astura beto kumera na no monchererio nde oyo torabe to gusanga nere amange nabakwendera gutubwatia asense mochiche mitandao asense moya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sense meria YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website nabagotonya gwetera www.ndizitv.net tiretere Fridah Kerubo twara obuligeria borobia television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeriya kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukegima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi rumba imebubera ya rumba Wana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu Wana mapambala tupatie kachumbari This is rumba nostalgia emeburera the really rumba nostalgia negi ntoko igukego so apaka the bone marrow
Guess what? The DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Happy Sabbath, happy day omanchu muligire bigeta Kisii and Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera rituko lya Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonko igore byage igore